Nihin ni sunglawimi a thawhṭhannak sunglawi zong damlawm tein pumnak caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni sunglawi ngaimi ni sunglawi zongah online siseh area pummi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pek ko hna seh. Nihin hi online kan i pumnak a donghnak a si i zeiti si zongah Bawipa nih caan ṭha a kan pek i hi bantukin caan sunglawi kan hmu hi Bawipa sin kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ta loin kum kho hrimhrim lo. Hi kan pum program hi keimah hi chairman ka si lai, Pu Lal Bik chairman si lai, cun hramthok thlacam kha ka ra cam chih te lai. Cun hramthok hla kha 149 ka vun hrom ti hna lai, cun thawngthanhnak kha secretary nih ka vun than te lai, cun chawza thlacam si lai i Reverend Thabik Lian si te lai. Cun solo kha Pi Duh Yang Sung si te lai, zarpi thlacam kha Reverend Peter Dar Khan Thang Wan si te lai, thawngṭha chimtu kha Saya David Van Chiu Lan si lai i thluachuah peknak kha Reverend Ngun Kham si te lai. I kan pumnak chungah kan lut hna lai, Bible relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai. Cathiang kan rel hna lai. Bawipa cu thangṭhat ko u, Bawipa sinah lawmhnak bia chim tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah za lakin an thangṭhat khawh lai? Amah nawl a zulmi cu milunglawm an si, a dingmi thil a tuahmi cu milunglawm an si. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, Bawipa, na fale zakhat chung kan umkalnak ah siseh, kan rianṭuannak cio ah siseh, kan siangkainak cio ah siseh, Bawipa, nangmah nih dam lawm tein na kan umpi i nihin ni chuncan na thawh ṭhan chuncan zongah Bawipa na hmai ah hi bantukin pum khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah hin Bawipa na min kan in thangṭhat i kan i lawm. Bawipa, nihin ni kan i pumnak chungah na thawngṭha chimnak in siseh, thlacamnak in siseh, hlasaknak in siseh, kan caan ngeimi vialte chungah thlarau nangmah nih kan umpi law, ka pa, hi ka kan caan hmannak chungah hin online a ra pummi vialte siseh, Bawipa a chimtu a ngaitu kan dihlak cungah Bawipa na thlarau kan umpi law, pakhat cio kan nunnak ah thazaang a cang i cuticun thlarau nangmah nih pakhat cio kan nunnak ah lamhruaitu a si khawh nakhnga kan telpi ko sawh ti hi kan nunnak kan zeizong vialte na kut cungah chan buin Khrih Jesuh na min in thla kan cam kan Pa Pathian. Kan zapi thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. 149 Jesuh min kha thangṭhat. Jesuh min kha thangṭhat ko u, vanmi nih thangṭhat fawn, vanmi nih thangṭhat fawn, sunparnak kha va pe u law. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha rak kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu bantukin a voi 20 le voi nganak online Pathian thangṭhatnak caanṭha a kan hmanter ṭhan khotu kan Pathian hmasabik ah min thangṭha um ko seh. Khrihfabu hna, vawleicung khuaza ummi Chin miphun hawi hna, online in rak kan zohmi, a rak kan pumh, a rak kan hrawngmi miphun khat, unau khat, Khrih ah pumkhat u le nau vialte hna thawngpang COVID-19 ruangah hin tampi thil sining aa thleng. Cu chungah cun theihthiamnak he pakhat le pakhat i theihthiamnak he kan tlonlen khua kan ruah cio caah khan nan cungah pakhat cio nan cungah khan lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. I thawngthanh nihin thawngthanh ding hi tlawmpal te cingkan cingken ding a tam pah lai. Cucaah khan ṭha tein rak kan ngaihpiak ding ah zaangfah nawl kan in duh hmasa hna. Pakhatnak ah lawmhnak bia vun chim ta usih law ka zarh hnih chung kan projector hi tlawmpal te a rawk i mah cu IT team nih nizan ah dawh tein an kan remhpiak. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih nan pahrang in hmang chin ko hna seh ti zong kha nan cungah lawmhnak bia chim pa in vun chim ka duh. A pahnihnak ah Zarhtezan fate zarhtezan Khrihfa hlabu in Pathian thangṭhatnak a kan hmanpiakmi kan mino nan dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Khrihfabu nan rak ngai cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Khrihfa hlabu hi awtling tein hmaan tein sak hi a tam a tam tuk ti lo i khakha lam lam hmaan ah aw ṭha ding tein kan kal ṭhan khawhnak ding ca zong si. Cun inn kan umnak zong in nan rak sak ve cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Sak a nuam ngai. Nan hnulei in kan nau le kan an hnulei tein a rak zul ve mi hna inn kip ah a ummi a rak sa ve mi nan dihlak cung zong ah khan lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha vun chim ṭhan ta ka duh. Cun pathumnak ah lawmhnak chim kan duhmi cu hi hi thilri te hi pahnih Siamah Thaku nih a kan hlut. Pathian nih thluachuah pe chin ko seh ti kha Khrihfabu nih kan thla kan campiak. Thlacamtu zong nih thlacampiak chih te dingin zaangfah kan i nawl hna. Zeidah si ti ahcun rianṭuannak ah siseh, appointment kan kalnak ah siseh, temperature zeidah lawh, a taksa masa lo, COVID nei nei lo timi checknak kha si. Hmaizarh in kan i pum cang lai caah khan Khrihfa upa nih nan rat tikah pahnih si ca innka pakhat veve in test an in tuah ve hna lai. Kha tikah lau lo tein, phundang ruat lo tein i tah rak kan rak ka tah ko ti i lunglawm tein kan cohlannak ding caah khan zaangfah kan i nawl hna. Cun thinhun lo tein ti kha ka dam caah pei ka rat cu ti bantuk kha um lo im hin lo tein Khrihfa upa nih cucu kan tuah lai timi kha nawl na kan ngaih piaknak dingah khan chim hmasa ka duh. I atu cu a biapi takmi thawngthanhnak lei ah kan lut lai i voi 20 le voi nga online kan i pum hnu ah pastor te le Khrihfa upa le Khrihfabu chung rianṭuantu nih a si kho hrim ti lo, pumpak hrim in kan i pumh a hau cang, biakinn kan phak a hau cang timi ruahnak um caah khan tuhi hmaizarh September ni ruk in cun kan i pum cang hna lai ti kha thawngṭha kan in thanh hna. I kan i pum tikah kan zul dingmi tete kha a tam pah. Cu, cu te cu ka vun than ta lai. A pakhatnak ah a zarkhatnak kan i pumnak si ca khi kan i pumnak hi kan tuah tikah a si thai lai tinak si lo. Kan i pum chun lai i hi kan i pumnak chungah hin zeidah kan ton, zeidah thlen awk a ṭha timi te kha kan thlen pah lengmang te lai. Minung tlawmtam kong ah siseh, cun pum ningcang kong ah siseh, i zohkhenh ning cang kong ah siseh aa thlengmi um pah lengmang te ko lai i cu zong cu update than than khawh kan i zuam lengmang te lai ti kha hmaiṭhi a vun chim ta ka duh. I aa pum dingmi hna cu kum 60 le kum nga cung kha cu kan nu kan pa le kha upa nan si cang caah khan rak kan pumpiak rih lo ding in online tein pum rih ding in kan i nawl hna. Cun kum 18 tang kan ti ko lai kha mino tete kan fale zong kha pum rih lo ding in zaangfah kan i nawl hna. Cun a dam lomi khi damlonak nata si phun mu chansau chansau damlonak phun a ngei ṭhingmi hna kan um si ahcun kha zong kha pum rih lo ding si lai. Cun chungkhar ah damlonak a ngeimi COVID-19 a neimi chungkhar kan um sual si ahcun kha zong kha kan chungkhar kha a dam lomi kha negative a si cang timi health department nih proof mi a si cangmi tu cu pumh khawh si ko lai i kha si rih lomi aa fiang rih deuh lomi kha cu pum rih lo si ko lai ti zong kha vun fianter ṭhan kan duhmi si. Cun voikhat pum ah hin kan biakinn chungah hin Khrihfa upa meeting lio ah khan cun zal 50 hrawng kan ti i pastor te le survey kan tuah tikah zal 60 hi cu pum khawh si ko ti kha vun than ṭhan ka duhmi si. Hi hi Khrihfa upa biachahnak cu si lo. Sihmanhsehlaw a karlak ah khan biakinn le vun luhnak karlak kha pe kan ta tikah peruk dan in kan chiah lai ṭhutdan chiah ah hin pazeizat kan ṭhu kho lai timi vun tuak chih. Cun mino ṭhutnak caan hmangtu ṭhutnak kan vun fonh dih tikah hin 160 cu pum khawh si ko ti kha vun than ṭhan kan in duhmi hna a si. Kha 160 hrawng ṭhutdan a khah hnu ah a rak phanmi tu kha cu zaangfahnak tein ṭin ṭhan si ko lai ti kha vun chim ṭhan ka duh i Khrihfa upa zong nih ahodah ṭin ṭhan ko zaangfahnak tein a ti lai ti zong hi kan i thiah rih lo. Kha thiahtu zong kha ralrin ngai tein a bia nemmi te kan i thiah te ko hna lai i khakha zarkhatnak si i a zarkhatnak ah kha 160 cung kan luan i a kirmi kan um pah ko hih ti kan ruah si ahcun pastor te le upa te nih kan ruahpi lai i khan dang te ah maw hmunhma dang te ah maw biakinn phak ko cang caah khan pakhat minung pastor pahnih pathum pali pi kan nei ko hna i caan hmannak tete kha zeitin dah tuah awk a ṭhat deuh ti kha kan zoh ṭhan te lai. Khakha zarkhatnak te ah khan kan kir sual si ahcun thachia lo tein hmaizarh lei ah zei bantuk dah thlennak um ṭhan kho ti kha rak kan ruat piak ko u. Ṭha bik in kan i zuam ko lai ti kha ka hmun ah hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun kan i pum tikah social distancing kha kan zul ko lai. Peruk dan in ṭhut kha kan ṭhu ko hna lai. Cun hmaihuh kan rak i ken dih hna lai. A philh sualmi, a hmaihuh a rawkmi nan um belte ahcun kan i pek ṭhan te hna lai. E khakha ṭha tein kan hman ko lai ti kha vun than ṭhan ka duhmi si. Cun thianhlimnak kong he pehtlai in mic kan hmanmi, thil kan tongmi vialte zong kha staff nih ṭuanvo in kan lakpiak lai i thiang khawh thiang thianghlim khawh chungin hman kan i zuam ko lai. Kha kong ah khan zeihmanh lunghrinnak um lo tein kan i zuam ko lai ti kha vun than ṭhan ka duhmi si. Cun nu hmun khatkhat dang ah cun nu le va ṭhutṭi khawh si kan ti an ti. Na belte in kannih Khrihfabu ah hin ṭhutdan kha kan chiah mi ning te khan ṭhut si lai caah khan nuva zong kha ṭhutṭi khawh si lai lo. Nan rak i pum ko lai, sihmanhsehlaw ṭhutnak nu kha aa naih deuh tu in nan ṭhu kho nain ṭhutdan tuahmi te ah khan nan ṭhu nan kan ṭhut piak lai. Naih tein ṭhut kha um lai lo ti kha vun than ṭhan ka duhmi si. Cun praise and worship kha kan nei rih hna lai lo. Praise and worship zong kha um rih lai lo. Hlabu saknak tu khan caan kan hmang ko hna lai. Cun Bawipa zanriah hmaizarh a voikhatnak kan pumnak khi Bawipa zanriah um lai. I Bawipa zanriah zong kha zeitindah kan hman lai ti si ahcun inn ka hram ah chiah a si lai. I nan rak luh pah in nan i lak cio ko lai. Nan i lak lai i nan ṭhutnak te ah khan nan i chiah ko lai. Atu kan hman tawnmi kha cu a zutmi zong si lo i nan thei dih cang ko caah khan nan i chiah ko lai i a caan a phak tikah hmaan a si te lai i pastor te hruainak in hmaan si te ko lai. Khrihfa upa nih nan umnak cio i rak phot kha um lai lo. Thawhlawm thawhlawm peknak kong he pehtlai zong in online in pek kha a si peng ko lai. Cun A karlak ah rak rat in Dropbox i rak chiah zong kha chiah peng khawh si lai. Khakha hman peng a si ko lai. Cun a pumpak in a rami vialte zong kha inn ka hram ah thawhlawm bawm kan chia lai i kha te ah khan nanmah le cheuhra cheukhat siseh thawhlawm vialte zong kha nan san ko lai i khakha khati khan si ko lai thawhlawm kholh zong um lai lo ti zong kha than ṭhan kan in duhmi hna a si. Mah bantuk te khan atu kan i pumhnak Khrihfabu zong nih kha bantuk rule kha kan hman cang caah khan zulh khawh i zuam cio hna usih law. Cun Khrihfa upa tu kha rian tam deuh kan nei lai. Innka ongtu an um lai. Innka zong kha pakhat nih an in koih piak ko hna lai. I nanmah te innka on kha zong kha um theng lai lo. Nan rat tikah khan Khrihfa upa pakhat innka kha an on piak ko hna lai. Cun hand sanitizer zong kha inn leng ah kan in chiah piak hna lai. Khrihfa upa pakhat nih ṭha tein an kah hna lai. Cu zong cu ṭuanvo kan i phaw ko lai. Ca khan zeihmanh thinphan ding um lai lo ti kha vun chim ṭhan ta ka duhmi si. Kha bantuk ṭhiamṭhiam khan wedding ca hin biakinn hi September hi an kan hlan pah along along lo ngai. I Khrihfabu chung siseh kan miphun hawi vialte nih wedding zong ṭha tein an hman khawh nakhnga ding ca khan Khrihfabu nih innka kan on ko. Sihmanhsehlaw kan onmi chungah khan zulh ding tete zong kha um ve. Cucaah cun kha te kha atu nai pumnak he pehtlai in kan thanmi rul vialte kha zulh dih a si ve lai ti kha vun than kan duhmi si. Wedding zong kha wedding a tuah hnga dingmi zong nih inn chungah inn leng ah ṭhutnak kan chiami te ah khan TV pahnih nganpi kan chia ko caah khan kha te khan an in zoh ve ko hna lai inn leng ṭhumi kha cu ti zong kha wedding a tuah hnga dingmi chungkhar he pehtlai in vun chim ka duhmi si. Zei si zong ah wedding ah hin mi tampi Laimi cu ai daw aa hriami kan si caah khan i chuahpi le i lawmhpi le kha kan duh ngai. Khakha wedding a tuah hngami innchungkhar nih an in kawh an kan kawh cio tikah kanmah cu nangmah innchung ah na lut lai timi thiah te hna kha nan ton sual. Cun thiah a tong lomi zong kan um sual zong kha i u ṭan hrimhrim lo ding si lai. Kan caan nih a kan pek caah khan a si. Kan i theithiam dih hna lai ti zong kha hika lei zong in nawlnak bia vun chim kan duhmi si. Khakha biakinn chungah cun kha pin ka cu um hrim kha a si kho lai lo. A ruang hi biakinn ah hin wedding tuah duhmi le puai tuah duhmi kha an um peng lai caah khan a tuah hmasami nih kha Khrihfabu nih zulhphung a tuahmi tete zul loin a ṭha pah ko lai ti i tampi minung 300 400 hna zanhnih lengpi hna zoh dawh lo ngai in kan um si ahcun Khrihfabu rianṭuantu hna nih ah kan si kho lo biakinn hi hlanh tuk ah a ṭha ti lo ti an ceih sual i khakha a phih sual si ahcun hmailei tuah duhmi vialte kha a phih dih hna. A tuah hmasami nih ṭha tein kan zulh ko i minung tam hmanhmi tein rikhiah ning tein kan ṭhut ko i nawl kan zul ko si ahcun hmailei a tuah duhmi vialte kha innka on piang on peng ding kha si. Kha tikah khan kan hawi le kan dawn khan nang hnga lo ding caah khan kan i zuam hna lai ti kha vun than ka duhmi si. Cu ahcun Khrihfabu nih ceihmi si lo nain special in minung pakhat pahnih ruahnak in chance te nan nei ko mi cu wedding tuahmi caah khan biakinn pi chung wedding taktak chungah khan cun minung 160 te kha ṭhut a si lai i inn leng tel chih in rawl einak kong he pehtlai khan theih duhmi nan um sual lai caah khan rawl einak hi puai a tuah duhmi hna nih tuan deuh in rawl nan chiah i einak nan re, nan siamrem khawh si ahcun puai chung wedding chung hrim ah khan minung kha rak luh i eimi kha tlawmpal ei ko i ei khawh cangka in lawi ṭhan. Takhan cun a ei kho pah kho lai. I minung hi hika a ṭhumi pawl an ei hlan te ah khan ei i vik lawi ṭhan ei i lawi ṭhan i te ah khan cun minung tlawmpal te minung zanhnih hrawng zanhnih sawmnga hrawng nih ṭha tein inn chungah khin a changchang tein ei khawh si ko lai. Cu belte cu tampi ei chung khawh si ko an ti an than ti ai pat in hmunkhat pi ah ṭhut ti i ei kha cu a ngah ve lai lo. Khrihfabu rianṭuantu nih kha cu nan si kho lo nan tam tuk tiah thlauh nan si ko lai. Cu ahcun kha bantuk a zia te kha ei i chuah ei i chuah te bantuk kha cu nanmah tein rak i zohchun te u ti kha hika hin nawl pek lomi thanh chih ka duhmi si. Kha vial kha kan than khawhmi si law hmaizarh tu ah kan i tong dih te hna lai i nuam tein a ra kho lomi zong online tein thachia lo tein kan i pum ko hna lai. A ra hmasa ṭhutnak ting a ra hnu kir kan sin sual nak hnga lo tuan tein biakinn phan i zuam hna usih. Hmaizarh kan i tong hna lai. Nan cung a lawmnak tampi ka ngei. Kan rak i putmi kan chaw Pathian sinah ap hna usih. Bawipa, nangmah nih na kan dawt. Zarhkhat chung kan tlawnlennak le kan ṭuan kawlnak ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Atu zong Bawipa nan i thiang ni ah nangmah kan in thangṭhat kho mi zeimawzat cu biaknak kan ra i tampi cu Bawipa online in Bawipa nangmah nin thangṭhat. Kan pum rak phan ko hlah hmanhseh Bawipa na kan pekmi chawva tampi rel cawk lo chung in tlawmpal te cu na sinah kan rak put ṭhan. Nangmah nih Bawipa ṭha bik in kan cohlan piak law na ram kauhnak caah na rianṭuannak caah Bawipa ṭhahnem santlai si khawh nakhnga nang nih thlua rak kan chuah piak law Bawipa petu hna thinlung le nunnak zongah Bawipa nangmah i phuang hram rih ko. Hi nakin hmailei ah pek duhnak pekchanh duhnak lungthin kan ngeih khawh chin i an petu hna siseh an pe kho rih lomi hna siseh Bawipa kan in pek khawh chin nakhnga nangmah nih thlur kan chuah ko tin kan nunnak kan chawn kut ap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Atu bantukin chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat im ko seh. A voikhatnak online kan i pum lio ah khan a voikhatnak ah hla ka sak i atu zong hi Pathian nih a ka dawt i a donghnak ni bak ah hin ama thangṭhatnak chan ṭha ka hmuh caah a pakhatnak ah Pathian cungah kaa lawm i hika lei hi rianṭuantu kan pastor le Khrihfa upa rianṭuantu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh tu hla ka sak hnga dingmi hi ka nun nih an ngai timi a si lai. Maw ka Bawipa, ka nun nih an ngai e. Ka thlarau nih tihal in an hal e. Sazuk nih rial tidai a ngai bangin Bawipa ka nunnak nih nangmah cu an ngai e. Thlarau thianghlim ka sin a um zungzal. Nang lo cun ka nun hi zei ṭhahnem lo. Na thlatang ah nitin in ka dorter hram law na mui duh nung cu ka hmuter ṭhan ko. Nangmah sin in lawmnak hmumi hna cu an i lawmnak hawl in an chim kho lo. Nangmah sin in thazaang hmumi vialte hna cu an no peng i mupi bangin an ṭhawng. Thlacam u sih. Hallelujah, a kan dawtu kan Pathian Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun a voi 20 vui nganak online in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan sersiam piak caah kan i lawm tuk hringhran. Kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter i Bawipa kan Pathian, nihin chun tiang lam na kan hruai, na kan umpimi cungah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak, kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam. Maw kan Pathian Bawipa, na dawtnak thladem tangah, na thluachuah tangah na kan umter i nangmah thangṭhatnak, na thluachuah relnak caanṭha na kan pek lengmang caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah hin na Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo caah nangmah kan in sawm ṭhan, Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Bawipa, nangmah thangṭhat khawh loin, na biakinn thiang phanh khawh loin zarh tampi kan um i kan pawngkam i a vak lengmangmi vawleipi harnak a pe i minung tam tuk nunnak a latu hi COVID-19 ruangah hin Bawipa Khrihfabu zong na tlang thiang ah chuah kho loin inn in online in nangmah thangṭhatnak kan ngeih tawn tikah hin Bawipa a daithlangmi kan um sual lai ti hi kan phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin Khrihfabu na kan dawt i chungtel vialte nih peknak in siseh, thlacamnak in siseh, a phunphun in Bawipa thazaang an lak ciomi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmaizarh in Khrihfabu nih hi na tlang thiang ah hin nangmah thangṭhat dingah timhtuahnak kan ngei cang. Hi program ah hin nangmah kan in sawm ṭhan. Khrihfabu chungah rianṭuantu upa hna nih nangmah thangṭhat dingin program an suaimi vialte hi tlamtlinter hram ko tiah kan in sawm. Hi tlangrai nih hin harnak a kan pek ti nang hnga lo. Bawipa Khrihfabu chungtel vialte nih thinlung dihlak, ruahnak sining dihlak le Bawipa Sam caṭialtu nih sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin kan nunnak nih maw Bawipa nangmah an ngai a ti bantukin nangmah an hlamtu vialte nih na tlang thiang ah Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhatnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah Bawipa lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Hmaizarh chungah Bawipa hi bantukin Khrihfabu nih nangmah thangṭhat dingin kan i timtuah tikah kan karlak ah kan ralpa khuachia Satan nih lam tampi hmang in rian a ṭuan kho, Bawipa tlangrai a karhter kho, Bawipa kan Pathian harnak a kan pek kho. Hi program tlam a tlin khawh lo nak hnga ding caah tampi a si khawh chung rian a ṭuan lai i Bawipa a cawlcang ve lai. Sihmanhsehlaw teitu kan Pathian, teitu Thiang Thlarau nih kan hmai ah na kal chung i kan saduhthah ning in tlamtling tein nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Thihnak dar daihter law Bawipa hi tlangrai hi ṭianter hram ko tiah kan in sawm. America ram pumpi chungin siseh, vawleicung ram pumpi chungin tlangrai nih hin harnak a kan pek ti nak hnga lo Bawipa nangmah nih cawlcang hram ko tiah kan in sawm. Hi tlangrai tei khawh nak hnga ding caah sibawi scientist tampi nih Bawipa si an ser cuahmah i kan ser kho cang a timi zong tampi an um i Bawipa kan Pathian a rauh hlan ah mi, mi tampi nih vawleicung pi nih hman khawh ding ah Bawipa aa zuam cuahmah mi zong tampi an um i vawleicung mifim mithiam sibawi hna scientist hna nih an serchuahmi si zong thluachuah na pek i vawleipi harnak a pek ti nak hnga lo hi nih hin Bawipa kan Pathian vawleipi nih nangmah sertu na si zia le damtertu nunnak petu na si zia a theih chinchin khawh nak hnga ding ca tu ah Thiang Thlarau bia chim law vawleicung pi ah hin ṭhangnak kan pe hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah taksa dam lo ruangah. Khrihfabu nangmah thangṭhatnak hmun ah a chuak kho lomi, online ah a ṭhu kho lomi zeimawzat an um lai. Nangmah nih leng hram ko hna. Kan hmuh khawh lomi, kan theih khawh lomi tampi an um lai. COVID-19 ah Bawipa positive a simi zong zeimawzat an um kho men. Bawipa a um ciami vialte zong damnak na pek thluahmah hna i kan Pathian Bawipa thazaang thar na pek thluahmah hna caah kan i lawm. Bawipa a zaw cuahmah mi zong zeimawzat an um kho men i Thiang Thlarau in leng hna law Bawipa damnak tlamtling pe hram ko hna tiah kan in sawm. Tuchun ah hin Bawipa cancer in a zawmi kan unau zong an um i Bawipa kan Pathian zawtnak dangdang in a zawmi zong an um. Nangmah hrimhrim nih an intuarnak an zawtfahnak chungin an luat khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau in bawmh hram ko hna. A hlei in Bawipa na fapa Reverend Lian Ceu siseh, na fanu Pi Ṭial Pong siseh, Bawipa thazaang ṭhawnnak in khahter hna law, Bawipa kan Pathian lungṭhawnnak, thlarau ṭhawnnak thinlung, Bawipa hmurka zeizong vialte taksa thisen, Bawipa thahri ṭhawnnak pe hna law, cuticun teinak an hmuh nakhnga nangmah nih hnem hna law, thazaang ṭhawnnak in khahter hna law, Bawipa an nunnak chungin na sunparnak langhter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin kan fale sianginn a kaimi tampi an um. Bawipa kan Pathian university kai liomi zong an um i high school in Bawipa middle school in primary in Bawipa kan Pathian an sianginn kainak kip ah nangmah nih veng hram ko hna. Tlangrai ṭhalo in na ven hna i Bawipa an him cio khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih an or le an kehlei an hnu an hmai in security na cawngh hna i tlangrai ṭhalo nih a lu hnawh khawh hna lo an lu lu hnawh khawh hna nang hnga lo caah Bawipa nangmah nih veng hram ko hna. Kan Pathian Bawipa kan fale nunnak chungin na sunparnak langhter hram ko. Fimnak in khahter hna law thiamnak Bawipa pe ko hna. Cuticun mifim mithiam tampi an chuah i ram hruaitu tampi an chuah i na rianṭuantu tampi an chuah i scientist an chuah i doctor engineering an chuah i cuticun kan fanu kan fapa vialte chungin nangmah ṭihzah bu tein an ṭhan i Bawipa nu le pa hmaihngaltertu Khrihfabu miphun lawmhtertu an si khawh nakhnga kan fale vialte thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. Bawipa kan Pathian an orle an kehle in hawikom ṭhalo lam a zulmi si loin hawikom ṭhalo nih a hrawhmi si loin Bawipa hi hawikom ṭhalo tampi chungin an him khawh nakhnga lam ṭha chungah an zulh khawh nakhnga Bawipa na aw theihter hna law bia ruah hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, company kip ah rian a ṭuanmi, sushi a tuahmi, Bawipa private business a ngeimi vialte zong nangmah nih leng hna law an rianṭuan pah in nangmah he bia an i ruah zungzal i na aw an theihnak hmunhma a si i nangmah an in tonnak a si khawh nakhnga a lung a khongmi, a thin a khongmi vialte, an nunnak a hakmi vialte zong Bawipa na bia in nemnak pe hna law na bia pemhter hna law Bawipa Thiang Thlarau in an thinlung ah an nunnak ah Bawipa mei alhter hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah. Bawipa kan Pathian tu chun caan ah hin nangmah kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. America ram pumpi chungah kan Pathian Thiang Thlarau revival kan thlak hram ko. A rauh hlan ah Bawipa thimnak a chuak cang lai. Ram a hruai khotu, Bawipa ram daihnak a phortu, vawleicung rampi ah daihnak phor khotu, ram a himtertu thim a si khawh nakhnga zong bawinak chungin him tein kan chia law lam kan hruai hram ko tiah kan i sawm. Cu ve bantuk cun kan Kawlram zong Bawipa rauhhlan ah thimnak a chuak lai i thimnak ding caah an i timhtuah cuahmah lio ram pumpi a dawtu Bawipa thim an si i a himtertu thim an si i kan ram chungah federal democracy ram ṭha ai thlen khawh nakhnga a lung a khong taktakmi ralkap Bawipa cu ralkap hna thinlung zong a rianṭuan law Bawipa kan Pathian kan rampi ai thleng. thiang khawh nakhnga nangmah kan in sawm ṭhan. Maw kan Pathian, tu chun caan ah hin Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Pakhat cio nunnak ah bia chim law na aw kan theiter hram ko tiah kan in sawm. Tuchun kan in pekchanmi raithawinak na bia le na hla in kan pekmi chawva in Bawipa na aw kan theiter hram ko. Pakhat cio nunnak ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Kan caan kan nunnak kan zeizong vialte na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak caah kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ka zawn ah hin a tlang thiang ah rak chuak khomi u le nau nu le pa nan si ah online in thawngṭha kan hrawmmi nu le pa hawi le kom nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ta keimah pumpak min chim ta ka duh. I nan umnak cio tu Bawipa nin umpi hna seh law thluachuah pe ko hna seh. Atu kum i kan tlangtar cu zultu ṭha ti si i khua ka ruah ngaimi cu Bawipa hrimhrim nih hin zultu ṭha tlangtar ding ah hin kan Khrihfabu a kan kawh ko rua ti ka ruahmi a si. Hello. COVID-19 nih tukum cu kanmah Khrihfabu lawng si loin vawleicung ah ṭemṭawnnak tampi a kan pek. Hi lio ah hin zultu ṭha si ding ah hin Bawipa nih a kan kawh ko rua ti ka ruah. Khrihfabu pumh khawh lo caan kan um lio caan a si. Hi bantuk caan ah hin Bawipa nih hin zultu ṭha si ding ah hin camupui a kan phiatkatter ko rua ti zong hi ka ruahmi a si. Cu zultu ṭha sinak, zultu taktak true disciple sinak he aa pehtlaih in Kevin nih cauk pakhat te ka rak ṭial ve mi um le mah te cu Khrih zultu sinak timi te ka rak ṭial mi um le cute cu a ngei rih lomi le rel lomi a rel rih lomi um sual si ahcun keimah sin ah lak khawh si timi te kha tawinak te van chim ta ka duh. Khrihfa kan lamthluan ah hin zumtu kan lamthluan ah hin a biapi ngaingaimi biafang pakhat cu zultu ti hi a si. Khrih thawngṭha kan cohlan hnu ah khamnak thawngṭha kan cohlan hnu ah zeitindah Khrih lei kan ṭhan lai i Jesuh Khrih muicuang in kan ṭhan lai i Jesuh Khrih nih vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u law a kan timi nawlbia hna zeitindah kan zulh lai i Khrih ah zeitindah nutling patling kan si khawh lai timi hi a biapi ngaingaimi a si. Cucu zultu biafang nih hin a sawh duhmi a si i cu zultu biafang cu Greek holh in Matthias ti a si i Matthias ti a sullam cu cacawngtu siangngakchia ti khi si ko. Jesuh Khrih hrimhrim zong nih hin a hmanmi biafang a si. Jesuh nih hin a zultu hna cu a kawh tik hna ah ra u law ka zul u law mitlaitu si awkah kan cawnpiak hna lai ti hin a hman. Zultu timi biafang a hman lengmang, zumtu ti a hmang lo. Come and follow me, be my disciple. Ka siangngakchia rak si. Keimah ka hnu rak ka zulh ti khin mi khi a kawhmi nak a si. Cutikah zultu biafang nih hin action he a tampi he a langhter. Khamnak thawngṭha ka co hnu ah a za ko tiah kan ruah sual si ahcun khamnak thawngṭha kan comi kan i fiang lo khi a si. Khamnak thawngṭha kan co hnu ahcun a theipar kha um ding a si. Cu a theipar cu zultu sinak in khan a ṭhan awk a si i cu zultu sinak kan ṭhan in cun a thei ka va tlai ding tu kha a si. Atu ni chun caan ah hin cu he pehtlai in cun zultu ṭha timi pehtlai in cun thawngṭha hrawmṭi ding kaan sawm hna i Bible nih hin zultu ṭha, zultu nun, zultu sinak le thil tampi hi a tahchunh. A tahchunhmi hna lakah phun nga te ka vun chim lai. A phun kenak a tahchunhmi cu zultu sinak, zultu nunnak le Bible nih a tahchunhmi cu vailamtah hi a si. Luka ngan pakua hmei 23 kan hmuhmi cu mi zeihmanh nih zul na kan duh si ahcun nan minung sinak kha nan i hlawt lai i nifatin te nan vailam kha nan i put lai e tiah Jesuh nih a ti. Vailamtah nun he tahchunh kan si. A pahnihnak ah tahchunhmi nun cu tuu nun a si, tuufa nun. Jesuh Khrih nih nannih cu cenghngia lakah a tlawng lengmi tuufano bantuk nan si ee a kan ti. Tuufa nun ah tahchunh kan si. A pathumnak ah zeidah kan tahchunh ti si ahcun tlik zuamnak ah tahchunh kan si. Paul nih a chimmi cu tlik zuamnak ah ka tha um dihnak kaa zuam ee tiah a ti. Hebrew zong nih nan sualnak vialte ka hlawt dih u law tlik zuamnak ah khan um u law tiah khan Hebrew ngan 12 ah kan hmuhmi a si. Cun a palinak kan hmuhmi cu raldoh nun a si. Zultu nun cu raldoh nun a si. Satan ral a domi nun kan si. Zultu kan si. A donghnak ah cun zei si si ahcun thingkung he a kan tahchunh. Zultu nun cu thingkung he tahchunh kan si. Thingkung kan ti tikah a thei a tlai dingmi thingkung he kan tahchunh kan si. Cucaah cun tuchun caan ah hin ka tlangtar ah kaa rak thimmi cu thei a tlaimi zultu ti hi a si lai. I Bible hmun hnih in rel ding in kaan sawm hna i a hmun khatnak ah cun Luka thawngṭha dal ruknak Luka thawngṭha dal ruknak caang 40 le caang thum in caang 40 le caang nganak tiang ka si lai i Bible aa kanmi kan um si a si kan Bible kha van kau cio ding kaan sawm hna i online ummi zong kha nan Bible kha rak kau cio law nan nan pawngkam Bible um lo sual si ahcun hi projector kan rak tarmi ti hi rak rel cio ve ding kaan sawm hna. Kan dihlak in hmun khat te kan rel ti hna lai. Luka thawngṭha dal ruknak caang 40 le caang thum in caang 40 le caang nga tiang kan dihlak hmun khat te rel ti hna sih. One, two, three. A ngan a Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi cacang hi Matthai ngan Matthai thawngṭha ngan pasarih zong hmuh khawh a si. Jesuh Khrih nih a zultu hna cu nal prophet kong a chim ah khan si. Nal prophet hna cu tu bantukin an fimter i an nun an nemter i cu bantuk mi hna cu va zum hlah u. An theipar in khan va zoh hna u tiah khan Jesuh nih khan a chimmi Bible cacang a si. A pahnihnak ah Johan a ngan 15 a hme pakhat in pariat tiang khan van riat ṭhan rih hna usulaw Johan thawngṭha a ngan 15 caang khatnak in caang riatnak tiang kan rel ṭi hna lai. Vun kau rih hna usih. Johan thawngṭha dal 15 caang khatnak in caang riatnak tiang. One, two, three. Masur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha a tan hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchinnak hna a thianh hna. Nannih cu kaan chimmi hna bia thawngin nan thiang cang. Keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa pe ve lai. Masur nge nih amah tein thei a tlai khawh lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Masur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nannih hi nan si. Hohmanh ka chung i a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Ka chungah a um lomi cu mitsur nge car bantuk lengah hlonh an si ko. Cu bantuk nge cu an pumh hna i mei ah an paih hna i cuka ah cun an khangh hna. Chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmun ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter in cutincun ka zultu nan i can ning cu a si. Cutincun ka zultu i nan i can ning cu a si. A cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka van cam ta lai. Bawipa kan i lawm, sunparnak le lianngannak cu a zungzal nangmah ta si ko seh. Bawipa nangmah cu thangṭhat awk tlak Pathian na si caah kan i thangṭhat. Bawipa na kan, na kan dawt caah kan in dawt ve. Nangmah nih na kan dawt hmasa caah a si. Atu chun caan ah Bawipa nangmah kan in sawm. Na thiang thlarau kan in sawm. Phuangtu, ngaitu Bawipa nangmah na kan umpi ko, nangmah na kan hmang ko. Na bia a phuangmi, na bia aa nunpimi na fale te kan si khawh nak hna Bawipa nangmah nih na kan umpi ko tiah na fa Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. A luan ciami kum thum kum li hrawng ah khan kan Khrihfabu biakinn kan rak sak dih le cangka tein inn hmai ah khan parking kan rak tuah hna i cu parking ah cun thingkung pawl cin ding in Khrihfabu nih hnatlaknak kan ngei i Khrihfa upa cheukhat hna le mino cheukhat hna le kan Khrihfabu chung in volunteer tampi hna le CUO lei in kan unau hna he inn leng ah khan thingkung kan rak cin hna. Tu kan rak cin lio cu thingkung tete ka fa tete an rak si. Tu kan rak cin lio ahcun kan rak chimmi cu oh hi thingkung te hi keimah keimah kei nih ka cinmi si te seh tiah khin a min tete zong kan i sak hna. Keimah David nih ka cinmi si te seh tiah khin min zong kan sak hna i nuam ngai le thanuam ngai te khin thingkung kan rak cin hna. Atu kum thum kum li a luan hnu ah kan zoh ṭhan tikah kan Khrihfabu dawhter ngai in si rua te ka hmuhmi a si. Parking zong a dawhter ngaingai. Kan Khrihfabu a muisam te zong khi a dawhter chin rua ti khi ka hmuh. Ka hei chim duhmi cu thingkung kan cinnak kong te ka hei chim duhmi a si. Thingkung hi phun thum in hin ṭhan khawh a si. A phunkhinak thingkung cu kungchia. Chakhat te ah a kho i a car ṭhan colhmi kungchia pakhat a um. A phun hinak thingkung cu a kho ko nain a kho, a hnah zong a ṭha, a ṭe pawl zong a ṭha ngai nain a thei a tlai lomi thingkung um ve. A pathumnak thingkung cu a kho ning zong a ṭha, a hnah zong a ṭha i a thei a tlaimi thingkung a um. Cu hna phunthum cu van zoh hna man usalaw a phunkinak kungchia cu zei bantuk dah a si ti si ahcun Matthai thawngṭha dal thum ah khan kan hmuh khawh. Jesuh nih hika zawn ah zeidah a chim ti si ahcun Jesuh nih thlaici vorhtu bianabia kong kha a chim. Jesuh nih a chimmi cu nikhat cu e a ti. Thlaici vorhtu pa nih a lo ah khan aa chok i thlaici a vorh e a ti. Cheukhat cu lung lunglak ah a tlami an um e ti. Cheukhat cu lamthlang ah vawlei a tlawmnak lung a tamnak a tlami an um e ti. Cheukhat cu hlingbur lakah a tlami an um e ti. Cheukhat cu vawlei ṭhatnak a tlami an um e tiah khan phunli kha a chim. Cu a chim tikah Jesuh hrimhrim zong khan mah a sullam kha a fianter ṭhan. Zeidah a fianter si ti si ahcun cu lunglak in a tlami hna cu mi nih lamhsuah menmi le va nih chermi ah an cang e ti cu thlaici cu. Cu a pahnihnak lungtamnak lak le vawlei a tlawmnak a tlami hna cu chikkhat te ah an hun ko na tein a hram kha a feh lo caah ni nih a ceuh i an car ṭhan colh e a ti. A pathumnak hlingbur lak a tlami hna cu an hun co i an hun korh i hlingbur na khan hlingbur lak an ṭhan tikah khan an thei a chuak kho lo e tiah khan Jesuh nih pathum hna cu a chim. Cu a donghnak a chimmi cu vawlei ṭha a khomi cu a thei tampi a tlai i a thei a la 300, a la 60, a la 100 in a tlai e a ti. Cun Jesuh nih cu bianabia cu a langhter ṭhan zei a si timi kha. Matthai thawngṭha dal thum dal hlei thumnak cang hlei kua kan zoh si cia cun lamril i a tlami thlaici hna cu vancung pennak kong kha a thei a thei i a sullam a hngal lomi bantuk an si e te. Lunglak in a tlami ka chim duhmi ka si. Lunglak in a tlami hna cu Khrih thawngṭha an theih na tein khan an fiang lo, an hngal kho lo. Cucaah vate nih an cherpiak hna. A ti bantuk khan kan hngalhmi kha pokpalawng men kha a si. Thei kan tlai kho lo, a kho hrim kha kan kho kho lo. A pahnihnak cu lungtam nawnnak ah a tlami hna cu zei bantuk nan si ti si ahcun vancung pennak thawngṭha kha an theih ko na tein an theih le cangka te khan lungtho ngai in an cohlan i sihmanhsehlaw chikkhat te ah khan an lo ṭhan e te. Harnak an ton tikah le hremnak an ton tikah khan Khrih kha an kaltak cu thawngṭha cu an hlawt ṭhan e a ti. A pathumnak cu hlingbur lakah a tlami hna cu zei bantuk dah an si ti si ahcun vancung pan a kong kha an theih i sihmanhsehlaw hi vawlei khuasak timtuknak kong ah khan an lungre theinak nih khan a tei hna i cun chawva duhnak le tangka duhnak nih khan a tei hna i cu an an cohlanmi cu an ngol ṭhan e a ti. Kungchia thingkung an si. Zei ah kungchia ka ti si ti si ahcun an kho kho lo. Cheukhat cu a kho hrim a kho lo, cheukhat cu a kho na a car a car ṭhan, cheukhat cu hlingbur lakah an kho caah zeihmanh a theipi in chuah thei zeihmanh chuahpi mi um lo. Kannih zumtu zong hi kungchia kan si sual maw timi te hi atu chun caan ah hal kan duh ve hna. Khrih thawngṭha kan cohlanmi hi a corh ve maw, a kho ve maw timi te kha biahalnak tuah kan duh hna. Khrih thawngṭha kan cohlan hnu ahcun khamhnak thawngṭha cu ka co a za ti si lo. Kan chungah a nungmi Pathian bia kha a ṭhan i a kung a chuah i a hnah a ṭha i a thei a tlai ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Kan, kan kho ve maw? Timi ti ka biahal kan duh hna. Cu bantuk kung chia cu zei dah ka tahchunh hna ti si ahcun lungthawh zultu Khrih thawngṭha kha a theih le cangka te khan mipi hna nih mi nih an theih ka chung le hna nih an theih ve an zum ve caah ka va zum ve le ti ah khin a timi minung hna khi na lo. Amah nih aa fiang lo mibu nih Pathian an thangṭhatnak ah va nuamh sawh duh men ah khan aa va cawhmi minung ah khin an i lo. A fawinak cu lungthawh zultu kan ti hna. Zeidah na lo rih ti si ahcun ah Khrih cu an cohlan natein amah taksa duhnak lawng te kan cohlan. Khrih caah temhinnak harnak ton kha an ngamh lo. Kungchia zultu tiah kei nih hin ka timi a si. A pahnihnak cu zei zei bantuk thingkung dah a si ti si ahcun a hnah a ṭha ngaingai nain a thei a tlai lomi thingkung um ve. Cucu khua dah kan hmuh ti si ahcun Maka thawngṭha dal hlei khan kan hmuh lai. Jesuh Khrih cu Bethany khua ah khan a kir lai ah khan a paw a ṭam ngai i lamhlat nawn khin theipi kung a ṭha ngaimi a hnah a ṭha ngaimi kha a hmuh. Sihmanhsehlaw a va fuh tikah cu theipi kung cu a thei a tlai lo. Cucaah Jesuh Khrih nih cu theipi kung cu chiat a sat. Ruat hmanh u, Jesuh Khrih nih a thei a tlai lomi theipi kung chiat a sat. Zeicahtiah cu theipi kung cu chungthu lengnal a si. A muipi lawng kha aa daw i a thei a rak um lo. Kannih zultu hi tah cu bantuk cu kan si ve sual maw? Pathian a duh ngaimi hna kan lo nain Bible a relmi hna kan lo ngai nain thla, thla a cammi hna kan lo ngai nain kan chungah Khrih um lo hi a fawi te. Cu bantuk zultu cu kan si sual maw te tu chun caan hal kan duh hna. Farasi bantukin lam laipi ah thlacam i mi nih ka hmu hna seh tiah thlacam hi a fawi te. Sihmanhsehlaw mah te lawng ah um caan ah Pathian a biaruah ti lo hi a fawi te. Cu bantuk zultu hna cu kan si ve sual maw timi te hi atu chun caan ah hal kan duh hna. Kei hi Laitlang Hakha a chuakmi ka si i Rungtlang ah khin ka pa nih lo a rak tuah. Ka pa upa, ka pa Thang Ceu a lo ah khin kan rak hak i cu ahcun ka ngakchia lio te si ka inn kan inn hmai ah hin meithei kung a rak um. Ka pa nih a rak cinmi sarua ka ti. Cun kan inn hnu lei ah hin a piar kung a rak um. Lo ah cun kan um i cu meithei kung cu a tlai taktak a si. Kan khua lei rak tlungmi hna, hlamphei lei rak tlungmi hna, kan family an si ah, Hakha khuachung i ummi hna, kan hawile hna an si ah, an kan len tikah cu meithei cu kan lawhpiak hna i kan ṭhat hna i an i lawm ngaingai. Kan innchungkhar hmai hngaltertu ngai thingkung a si. Cun cu tikah ka pa nih cu thingkung cu a dawt taktak khi si. Ka nu nakin a dawt deuh deng te khi si. Ti a toih lengmang zingchiar te a dawt ngai. A kung hna a kiak sual lai tiah khin tep khi hri khin plastic khin a ṭem ṭhan peng. Cikin inn hnu lei ah piar kung pakhat um i cu piar kung cu vui piar kan ti. Ka pa nih a dawt taktak. Kum khat chung bak in nawn a toih. Caw ek le na ek le rang ek nak a va khom i a toih. Cu thingkung cu a ṭhan a ṭhat ning hi a sangpi si. Kan inn nak in a sang deuh. A hnah zong a ṭha taktak si natein a thei a tlai lo. Ka pa nih a nu ka talo taka a heu thla. Ka pa nih cu bantuk thingkung cu te a hau. A hau i alu dum ka nu nih alu dum ah a can alu dum ah a ser. Kannih zong hi canai cawn cawn thawngṭha ngan hleng ah kan rel bantuk kha khan kan hmuhmi cu thei kan tlai lo si ahcun hau kan si te lai. Keimah bia si lo Jesuh Khrih bia bak a si. Thei na tlai maw ka tlai maw ti hal tuah hna usih. Kan hnahpi lawng maw a ṭhat i kan kungpi lawng maw a ṭhat i thei hna kan tlai lo si ahcun chungthu lengnal kan si sual lai. Cu bantuk zultu cu zei dah ka tahchun hna ti hi khua ka ruat ngai. Cu bantuk zultu cu zei bantuk zultu dah an si ti si ahcun Khrihfabu ah hruaitu si caan lawngah i pumpek i langh tik lawngah a pumpek i hruaitu si ti lo a pumpek lo kha khin ka ruat ngai. Phundang ka chim si ahcun mah lar duh ruangah mah thangṭhatnak hmuh ruangah Pathian sinah a pumpek i sung le zatlaknak phak tikah Pathian a mawhchiatmi minung hna khin ka tahchunh. Zeicahtiah annih cu lenglei lawng peng care cu chunglei kan care ti lo cu. Hruaitu kan ṭuannak hin a biapi deuhmi cu hruaitu kan ṭuan chung hin thei kan tlai maw timi tu hi biapi deuhmi a si. Hruaitu ka ṭuan chung hin thei ka tlai maw ti hi kanmah pumpak hal cio hna usih. Kanmah kanmah hrimhrim zong hi kan ṭuan chung thei an tlai maw timi te hi a hal hna usih timi te khi chim ka duh ngai. Zei bantuk zultu dah ka tahchun lui lai ti si ahcun mah le mah phawrhlawtnak a duhmi thil ka tuahmi vialte inn ka thianhmi biakinn ca kaa pumpekmi mi ka va bawmhmi hna ka mi nih kan hmu hna seh ti ah khin a chimmi le a cawlcangmi ah khin ka lawhter hna. Zeicahtiah mi nih hmuh tikah an hnah ca ṭha ngai ah capa te cu aa pumpe tuk duh a nung tuk te khin ti a fawi te sihmanhsehlaw a chungah Khrih biatak a rak um lo. Cu bantuk zumtu cu kan si sual ve maw? Kan si sual maw timi te tuni chun caan ah hal kan duh hna. A pathumnak thingkung a pathumnak thingkung cu a hnah zong a ṭha i a kung zong a ṭha i a thei a tlaimi thingkung kha a si. Thingkung pakhat hi a ṭhan khawhnak ca ding, a thei a tlai khawhnak ca dingah thil pathum a herh. Thingkung lawng si loin pangpar a si a cinmi thil paoh hi an ṭhannak ca dingah thil pathum an herh. A pakhat an herhmi cu nawn ṭha an herh, vawlei ṭha mu, nawn ṭha an herh. A pahnihnak an herhmi cu ti an herh, ti. Ti loin thilnung an ṭhang kho lo. A pathumnak an herhmi cu solar ni nih a ceuhnak hau, ceunak an herh. Kan Khrihfabu thlacamnak te zong kan rak vak i kei zong kaa chawh len tikah kan Khrihfabu inn ka rak rat tikah hin nan dum pawl an ṭha taktak hna. Anṭam a cinmi nan um, phunphun nan cin, anṭam thak pare, kawpi an ṭhat hna ning he kanmah kan Khrihfabu ko he thil cin a thiam bikmi kan si men lai te khua ko rat ngai cang. Nan cinmi tete kha a ṭha zong an ṭha, a zoh zong an do, ei zong an chuak. I nan cungah khan lunglawmhnak tampi ka ngei te kha van chim ka duh. Cun Laitlang le ummi hna zong khi kanmah nih cawnpiak an hau rua te khi khua ka ruat ngai. Thil cin ning kong khi mu inn ah khan Khrihfabu member dihlak thil cin nan thiam tuk hna. Cu thil nan cinmi a ṭhatnak ca ding ah cun nawn kha nan pek tik a fiang cu. Nawn ṭha tein nan pek hna. Cu bantuk cu kannih zong kannih zumtu zong hi Khrih zultu zong hi kan ṭhen venak ca cun nawn ṭha kan herh ve. Cu nawn ṭha cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu hi a si. Jesuh Khrih na cohlan hnu ah Khrihfabu chung na um lo si ahcun nang cu zultu tling na si lo. Zeicahtiah Khrihfabu le zultu cu aa ṭhen khomi a si lo. Kan i fian bak hau. Zeicahtiah Khrihfabu cu a minung si lo Jesuh Khrih a si cu. Khrihfa Khrihfabu upum lo ah khan Khrihfabu he i pehtlaih lo ah Khrihfabu chung um lo ah Khrihfabu cawlcanghnak i tel ve lo ahcun zultu tling hi kan si maw ti a check ngai hau. Kei nih cun a si rua lo ti ka ruahmi a si. Lamkaltu a ngan pahnih hme 26 kan hmuhmi cu lamkaltu a ngan pahnih hme 46 kan hmuhmi cu zultu hna kha an hun karh i lamkaltu hna thawngṭha chimnak i an hun karh i cu an tuah hmasa mi cu zei si ti si ahcun nifatin te an a bu tein khan biakinn chungah an i pum e timi kha kan hmuh lai. Lamkaltu hna nih zultu hmasa hna an rak tuah hmasa bikmi cu nifatin te an i pum timi kan hmuh. Cu lawng si lo, an i pum lawng si loin 44 na kan zoh rih si ahcun a zummi vialte hna kha ṭhipṭhop tein khua an sa ṭi i pakhat le pakhat thil an ngeihmi vialte kha an i hrawm hna ee tiah khan kan hmuh lai. Toidornak lungthin le lunglawmhnak lungthin he rawl hrawmnak an ngei lengmang i ti kha kan hmuh rih lai. An i pumṭi, an i daw, hawikomhnak an ngei. Kannih zong hi zumtu kan si. Khrih lei ah kan ṭhannak ca ding ahcun nangmah tein na um si ahcun zeitik hmanh na ṭhang kho lai lo. Khrihfabu ah na cawlcang ve hau. Zumtu hawi a dang hna hawikomhnak na ngei ve hau. Cucaah cun a biapi taktakmi a si. Biakinn kan phak lo si ahcun tlau hram kan i thawk ta kan i fian a hau. Atu lio cu COVID-19 sila biakinn phak khawh si lo caah phundang a si. Online thawngṭha na ngeih lo si ahcun pumh lo he khan aa lo cang. Cucaah biakinn phak a biapi tukmi a si. Biakinn cu a inn ka si loin ka hawi kannih kha kan si cu zumtu hna kan si hna cu. Korin a ngan pakhat Korin kuat khat ah ngan 12 me 27 kan hmuhmi cu kan Khrih kha Khrih Khrihfabu pum cu Khrih kha a si kan ni cu a nge kan si timi kha kan hmuh lai. Cun Kolos a ngan pakhat a hme pariat kan hmuh dingmi cu Khrihfabu lu cu Jesuh Khrih kha a si ti kan hmuh rih lai. Khrihfabu cu Jesuh Khrih dawh a si cu kanmah a ṭeng nge kan si. A biakinn pi hi a si lo. Sihmanhsehlaw cu Khrihfa Khrih pum ahcun i hawikomhnak i pumhṭinak cu ngeih hrimhrim bak a hau. Kan ngei lo si ahcun zeitik hmanh ah Khrih ah nutling patling kan si kho lai lo, kan ṭhang kho lai lo. Zei bantuk mi, mi pawl dah biakinn an phan ti lo timi hi research an tuah i cu an hmuhmi cu college a kai liomi siangngakchia an si. Mi a bep he US chungah an tuahmi a si. College, high school an kai tiang hi biakinn an pha ko ti si. College an kai hnu hin biakinn an phan ti lo ti si. Cu dirhmun cu kanmah atu Laimi zong kan, kan phan cuahmah cang rua ti ka ruah ngaimi a si. College an va phak tikah khan college dorm an va um, college an va kai tikah khan ka ca a tam tuk e, ah ma cu tuah ding a si e, party va kal ding a si e, hawikomnak project va tuah ding si ti ah khan excuse ah an i lak i biakinn an phan ti lo ti hi a si. US siangngakchia a kaimi zakhat chungah 70% he biakinn an phan ti lo ti si cu. A fawinak cu minung zakhat chungah pasarih khi biakinn an phan ti lo, pahra chung pahra chung pasarih an phan ti lo, pathum lawng khi biakinn an phan cang tinak si cu. Kanmah Khrihfabu zong hi mino zong i check tuah hna usih. College kan va kai ruangah Khrihfabu nih a kan dawt, scholarship tiang hna a kan pek, thazaang a kan pek i cu college kan va kai ruang hna ah biakinn kan phak ti lo si ahcun a poi taktakmi a si. Tlau hram kan i thawk cang. College kan kai ruangah kan tlau hram aa thawk si ahcun kan nu le kan pa an thlacamnak vialte kan hlawt ka si cang. Cucaah cun mino vialte hna thazaang pek an duhmi hna cu college nan va kai tikah khan kan biakinn he aa hlami state dang maw na va kai maw kan biakinn aa hla nazi pathum pali na va kai si ahcun cu na va kainak a pawngkam hrawngah local church va kawl cu ahcun vaa pum hrimhrim. Na hmuh khawh lo si ahcun online kan Khrihfabu rak i pum hrimhrim. Kan media team pawl an thiam tuk. Online ṭha te a kan thlah pek peng ko. A rak pum hrimhrim. Na Bible ca te ka rak kau law a rak i pum hrimhrim. Zarhpini cu project tuah caan a si lo. Zarhpini cu bar kal caan a si lo. Zarhpini cu sianginn hmu hmu tuah caan a si lo. Pum caan a si timi te lungthin he khan nazi pakhat pahnih te cu a rak i pum hrimhrim tiah kaan sawm hna. I really want to encourage a lot of college students right now. I have seen a lot of young students in college, including myself. When I was in college, I didn't go to church. But know that if you don't go to church, that means you are already losing. You are one step away from becoming a disbeliever of Christ. Because if we don't go to the church and give worship to God and give Him all the glory He deserves, we are keep running away from Christ. Stop running. Be involved in the church, and the church is Christ. Timi tikah kan lo tina thazang pek an duh hna. I pum hna usih. Pumhnak hi a biapi tuk mi pakhat a si. Khrih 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 nutling patling kan sinak kar ah kan hlanpitu pakhat a si timi te kha thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah thingkung pakhat a ṭhannak ca ding ahcun ti a herh ti. Atu lio hi kan nih innchungkhar cu kan buai ngai lio a si. Kan nu nih ti a hman tuk i ka pa a zai lengmang. Kan inn kan inn hnu lei ah khan ka nu nih dum kha a tuah, kan inn hmai lei ah pangpar paoh a cin. Ka nu nih ti a toi peng i kan bil hi a kai taktak i ka pa a zai peng. Sihmanhsehlaw a zaimi kha inn leng a chuah si ahcun a zai ṭhan ti lo. Zeicah ti si ahcun ka nu nih pangpar a cinmi tete kha an i dawh ngai tikah khan ei a stangi ti ko thlai na ti ṭhan. Na kan zum lo si kan inn zong vun kan leng hmanh law kan inn hmai ah ka nu nih pangpar cinmi tete tampi nan hmuh lai. San tete khan an dawh ngai hna. Cu pangpar a ṭhatnak ca ding ah cun non lawng si loin ka nu nih ti tampi a toih. Ti tampi a toih tikah a ṭhan ning a ṭha. Kannih zumtu zong hi Khrih hnu zultu zong hi kan ṭhannak ca ding hin ti toih kan hau ve. Ti cu zei si ti si ahcun Pathian bia a si. Pathian bia kan rel, kan ruat a herh. Pathian bia kan rel lo si ahcun zeitik hmanh ah Khrih ah kan ṭhang kho lai lo. Khrih ah nutling patling kan si kho lai lo. Jesuh Khrih nih rian a kan fialmi vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun zakip hna kha ka zultu ah va chim hna va ser hna u tiah a kan timi nawl a kan pekmi kan ṭuan kho lai lo. Pathian bia kan hngalh lo, kan rel lo si ahcun. A biapi tukmi si Pathian bia rel. Salm caṭialtu nih cun zeitindah ti si, ti si ahcun Pathian nawlbia chunzan in a ruatmi hna cu tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein thei a tlaimi a hnah a uai bal lomi bantuk an si e te. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. A caan hmaan tein a thei a tlaimi a hnah a uai bal lomi bantuk an si e te. Pathian bia kan rel lo si si ahcun zeitik hmanh ah Khrih lei ah kan ṭhang kho lai lo. A thei kan tlai kho lai lo. Ka khuaruah a har ngaimi thil pakhat cu Khrihfa kum 30, kum 40, kum 50 kan si i kan si hnu i Bible cacang pakhat hmanh kan i zah khawh lo khi ka khuaruah a har ngai. Voikhat cu kannih Khrihfabu cu an si lo. An inn ah khan thlacam ah khan a kan sawm i Salm kha ka kaupi hna i nazi pakhat kan rau Salm kan kawlnak ah. Salm kha khuakoi dah um ti kha an kawl. Genesis le an kau, Biathlam le an kau. Salm kha khuakoi dah um ti kha an fiang lo. Cu hna cu Khrihfa an sinak he kum 40 si cang. Kan nih tah kan si sual maw? Khoika dah Genesis um, khoi dah Biathlam um ti hna kan theih lo sual si ahcun a poi taktak mi a si. Kei zong ka saduhthah bikmi cu kan Khrihfabu hi Pathian bia a hngalmi Khrihfabu si usilaw, thla a cammi Khrihfabu si usilaw, thei tampi a tlami Khrihfabu si a si timi hi ka saduhthah bik a si. Sunday school siasiama te zong ka chimhmi hna cu cu a si. Kannih cu ka thei a tlaimi si hna usih timi hi biacahnak ka ngeihmi cu a si. Pathian bia cu a ṭhawng tukmi a si cu. Zeitluk dah hmual ngeih ti si ahcun hi Bible hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Timote kuan hnihnak cang thum dal thumnak cang 16 kan hmuh si kan zoh ti si kan zoh si ahcun kan zoh si ahcun cathiang vialte hi Bawipa thawchuah hnawhmi an si ti kan hmuh lai. Culawng silo Pathian bia cu kaam hnih har vainam nakin a har deuhmi a si tiah Hebrew nih a kan chim hoi. Cu bantuk a ṭhawng tukmi hmual a ngei tukmi Pathian bia kan rel lo a um sawh ko hi a paam tuk bak a si. Atu he kan nih pum di in hin si po meeting kan ngei te lai i cu ahcun ka chim mi cu mi hi si. Kum dongh tikah Khrihfa upa vialte le Sunday school KG pawl hodah Bible thei do tin nan i zuam te la. Senior pawl le Sunday school senior a kai lio mi le kanmah pastor le Pathian rianṭuantu pawl ahodah Bible thiam deuh ti kan i zuam hna la. Kan sung si ahcun kan rian kan chiah tak bak hau. Ya Pathian bia kan rel lo cu senior a kai lio mi kan i zuam hna lai. Khrihfa upa cu tukum cu KG si ko seh. Hmaikum le senior nan zuam ve te la. Hruaitu vialte, Khrihfabu department hruaitu vialte la Sunday school nih na zuam hna lai. Nan zuam hna lai. Bu member vialte zong online a rak ngaimi vialte zong ni sawh hlah nan i zuam ve lai. Khrihfa Khrihfa kan si tiah Pathian bia kan rel lo cu a poi tuk mi a si. Zeitik hmanh ah Pathian bia kan rel lo si kan ṭhang kho lai lo, kan ṭhang kho lai lo. Pathian bia kan rel hrimhrim a hau. Pathian bia kan relnak thawngin kanmah zong kan ṭhang lai i kan tuahmi thil zongah khuaawng kan tong lai. Bawipa nih thlua a kan chuah lai. Kanmah hrimhrim kha puitling kan si lai i Khrihfabu ah hruaitu kan ṭuan tikah a nuam tuk lai. Khrihfabu chungah member kan si tikah a nuam tuk lai. Cucaah cun Bible a relmi Khrihfabu saram hna u si ti a kan sawm hna. Thingkung nih a herhmi a donghnak cu ni a si ni. Ni loin thingkung a ṭhang kho lo. Kannih zong kan Khrih ah nutling pitling kan si khawhnak hna, kan ṭhan khawhnak hna Pathian he kan i pehtlaih ve a hau. Bawipa min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih ah kan i pehtlaih lo a si, a si si ahcun zeitik hmanh ah kan ṭhang kho ve lai lo. Kan tlangtar kan hmuhmi Johan kan pariat a hme 31 ka cawnpiaknak kha ti a la holh na khan a leh lengmang. Kan hnu le khan kan ka pu thla nih kan CS nih a chim cang bantuk khan Mirang Bible cu a bai in mi ti a chim. Chim duhmi cu Khrih he ka chungah ummi cu ti khi a chim duhnak si keimah he aa pehtlaihmi cu thei tampi an tlai e ti. Canai Johan ngan hlei nga zong an rak rial ko kha. Khrih he kan i pehtlaih lo si si ahcun thei kan tlai kho lo lo. Phundang kan chim si ahcun Khrih kan i bochan lo si si le kanmah fimnak ṭhawnnak thazaang kan i bochan chung paoh cu zeitik hmanh ah thei kan tlai kho lai lo. Cucaah cun kanmah minung sinak a hlawt i Bawipa Pathian nangmah lo cun zeihmanh a si kho lo Bawipa nangmah he kan i pehtlaih a hau nangmah kan bochan ko tiah Pathian ṭhawnnak a lianngannak kha kan i bochan ahhin thei kan tlai lai. Kanmah fimnak, kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti thil ti khawhnak kan i bochan si si ahcun zeitik hmanh ah thei kan tlai kho lai lo. Zei ruang dah nika khi, thlapa khi a ceu ti si, ti si ahcun zan ah thlapa a ceu khi amah a ceunak si lo cu. Nika nih a ceunak thawng in a ceu khi a si. Thlapa kha amah te a ceumi si lo, a hnulei nika nih a rak kah ruangah a rak kah ruangah a ceumi a si. Kannih zumtu vialte zong hi kan ceunak ca ding ahcun Khrih kan chungah um ve a herh. Zeicahtiah ceunak cu Jesuh Khrih nih pei ceunak cu keimah ka si cu tiah a ti cu. Johan ngan pariat hme 12. Vawlei ceunak cu keimah ka si tiah Jesuh nih a chim. Kanmah zong ceu ve ding fialmi kan si. Cu kan ceunak ca dingah le kan ṭhannak ca dingah cun Khrih hrimhrim kha kan chungah a um a herh. Johan a ngan hlei nga hme 16 kan hmuhmi cu nannih nih cun nan ka thim lo keimah nih kaan thim hna a hmun ding thei kha tampi va tlai tuah u tiah kaan fial hna. Thei tampi va tlai u tiah Bawipa nih hin a kan ti lengmang. Thei tampi va tlai u, thei tampi va tlai u. Nang le kei hi tah a chektu hna cu thei kan tlai maw? Thei kan timi cu zei bantuk khi dah a si? Bawipa nih thei va tlai awk kan timi cu zei bantuk thei khi dah kan va tlai awk si timi biahalnak pakhat cu a si. A caan a sa tuk lai caah zei bantuk thei dah ti cu a tawifiannak te ka van chim lai. Galati a ngan panga a hme 22 23 khan online a rak zomi zong a ṭial law Galati a ngan panga a hme 22 23. PowerPoint ka van ka kah piak hmanh next van ka tuah piak law. Next. Na kir ṭhan next lei. Ka zawn a chimmi cu thei tampi tlai ding kha Bawipa nih khan a kan fialmi a si. I zei bantuk thei dah kan tlai le ti si ahcun thlarau thei kan kan tlai ding a si. Thlarau thei cu zei bantuk dah an si tiah Galati a ngan panga hme 22 23 nih a chim. Phun kua a chim. A phun khatnak ahcun dawtnak thei tlai ding ah kan fial. Pahnihnak ah lunglawmhnak thei tlai ding ah kan fial. Daihnak thei tlai ding ah kan fial. Lungsaunak thei tlai ding ah kan fial. Zaangfahnak lungthin a ngei dingmi kan si khawhnak ca ding thei tlai ding ah kan fial. Ṭhatnak a tuahmi kan sinak hna ding caah thei va tlai u tiah kan fial. Zumh awk tlak sinak thei zong ah kan fial. Toidornak lungthin kan ngeih khawhnak ca ding ah zong ah kan fial. Zohhmanh law mah le mah aa tei khomi kan si khawhnak ca ding ah kan fial. Cu thei cu kan tlai ve maw timi te hi hal kan duh ngai hna. Pathian rian hi zei can dah ka ṭuan cang timi nakin ka ṭuan chungah thei thei zeizah dah ka tlai timi a biapi deuhmi a si. Thawngṭha hi voi zeizah dah ka chim cang timi nakin thei zeizah dah a tlai cang timi a biapi deuhmi a si. Sunday school siasiam ah hi zeitik dah zei can dah ka ṭuan cang timi nakin ka ṭuan chungah thei zeizah dah a tlai timi biapi deuhmi a si. Mino upa Sunday Khrihfa upa kan ṭuannak hin zeizat zei can tiang dah kum hra kum 20 ti kan ṭuanmi nak a biapi deuhmi cu kan ṭuan chungah thei kan tlai maw timi hi a biapi deuhmi a si. Zophei Khrihfa bupi hi thei kan tlai maw timi a biapi deuhmi a si. Zophei Khrihfabu cu kum hra kum 20 a si cang timi nakin a um chung tiah thei a tlai thei a tlaimi Khrihfabu a si. Mission tampi a ṭuanmi a si. Cu Khrihfabu chungin Khrihfa upa ṭhaṭha tampi an chuak, mino ṭhaṭha zumh awk tlak a simi ṭhaṭha tampi an chuak timi hi a biapi deuhmi a si. Cucu Khrihfabu um hnawhchan zong a si. Member pa zeizah dah kan si timi nih hin a kan tah ding a si lo. Member a tlawmte kan si zongah thei zeizah dah kan tlai timi tu kan i tah awk a si. Kannih zong zumtu kan sinak kan kan i tah ding cu kan theitlainak kan i tah awk a si. Kan innchungkhar ah thei a tlaimi innchungkhar kan si maw? Dawtnak a ngeimi, lawmnak a ngeimi, daihnak a ngeimi, lungsaunak a ngeimi, ngaihthiamnak a ngeimi, toidornak a ngeimi innchungkhar kan si maw? Zultu kan si maw? Cu bantuk Khrihfabu cu kan si maw? Cu bantuk miphun cu kan si maw timi tu hi biahalnak cu a si. Zeicin dah Khrihfa kan si cang timi nih hin a ri kan khiah ding si lo. Laimi Khrihfa kan sinak cu Judson ti an ratnak chan kan tuah si ahcun 1889 kan tuah si ahcun kum za lo kum kum 20 kum kha hrawng a si cang. Cu mission zeizah dah kan ṭuan cang timi hi ruah ve kan hau. Pathian nih Pathian rian hi zeizah dah kan ṭuan cang? Kanmah Khrihfabu tah Pathian rian hi zeitluk dah kan ṭuan ve? Zultu ṭha zeitluk dah kan sersiam ve hna timi hi bia kan hal awk ngaingai a si. Pastor zong nih kan hal awk a si i Khrihfa upa zong nih kan hal awk a si i zumtu vialte member vialte nih kan hal awk kan hal awk a si. ZBC Khrihfabu ka um ka um ahhin a cu bantuk bawmhnak cu a kan pek le timi nakin ka um chung ahhin zei bantuk theitlai dah ka chuahpi ve le timi zong hi a hal cio ve hna usih. Online a rak zohmi u le nau vialte zong ZBC Khrihfabu ka um chung ahhin a zei bantuk bawmhnak le ṭhatnak dah ka a kan pek lai timi nakin ka um chung ahhin hi Khrihfabu caah zei bantuk ṭhatnak dah ka tuah khawh lai i Bawipa nih laksawng a ka pekmi hmang in hi Khrihfabu ah hin zei bantuk theitlai dah ka chuahpi lai timi tu hi biahalnak deuh cu a si. Tu zan tu chun caan hin cu bia hal cio ding in Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Khrihfabu theitlaimi, innchungkhar theitlaimi, zultu theitlaimi, Chin miphun hrim a theitlaimi kan si khawhnak ca dingah kan dihlak in thlacam ding in kaan sawm hna i Bawipa nih kan chim khawh tawkmi a sunparnak ca van kan hmang piak ko seh. Thla ka van cam ta lai. Bawipa kan i lawm. Tuchun caan ah Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan ko. Bawipa hi Khrihfabu cu Bawipa nangmah nih na thisen in na cawkmi a si i Bawipa nangmah na nupi a si. Khrihfabu lu bik cu nangmah na si i nangmah nih thei tampi tlai ding in na kan fialmi kan si. Bawipa hi Khrihfabu thei tampi kan tlai khawhnak ca ding Bawipa pastor pastor in Khrihfa upa meno upa in Bawipa hruaitu dihlak in Bawipa nangmah nih thei kan tlai khawhnak hna Bawipa nangmah nih lam rak kan hruai ko. Nangmah kan in sawm. Bawipa online rak ngaimi sinah seh ka rak pumi kan si ah Bawipa thei kan tlai khawhnak ding ca Bawipa nangmah kan in sawm ko. Dawtnak thei, lawmhnak thei, daihnak thei, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak, mah lam ah i tei khawhnak Bawipa hi thil vialte kan tlai khawhnak ca ding ah Bawipa nangmah nih kan umnak cio Bawipa rak kan umpi law Bawipa nih kan nunnak nangmah rak kan uk ko law Bawipa nangmah nih na kan fialmi rian vawlei cung khua zakip ah va kal u law miphun zakip vialte hna cu a ka zultu va ser hna u na timi Bawipa rian zong kan ṭuan khawhnak ca ding ah Bawipa nangmah kan in sawm ko. Bawipa nangmah nih kan nunnak rak kan uk ko, na duh ma rak kan hruai ko tiah cabia vialte cu khamhtu Jesuh Khrih min lawng in thla ka cam. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Thangṭhat thlahnak hla kan sa lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun ah hmunkip kakip in Bawipa a thangṭhat i thei a tlaimi zultu timi thawngṭha bia ai hrawmmi kannih vialte kan dihlak cungah a dongcat kho lomi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Na lawm nan dihlak. Zanlei ṭha u law.